U, i upa la lungdei bang hilou. Insung khankho ding gelna a, ulsa lunga na natoh a, nang insung navetkol ding dan tah hi ona. Hina chu boi. Ana lungneo hih ta. Heu le naote ho, hoitah in ana vesui le chun, chaga genthei ihinkho hi nikhat le Pathen in akilesah thotho ding chu o boi. He o, kei toh kanao vin jong lekha sima kana sim hon ding chu o. Henge boi. Aphai. Ipi hile che ding nahi tan he o. Keiman taona khat en manpeh nge o. Tao ute. He o. Hiche Bible toh hin kilhakang hih beh ta o. He o. Ju ana don te hih beh ta o. Naote ho toh phaten nakhosa uvin lang, nanaopa ken kajo chan a insung kahin vetkol ding chu. Ana lungneo hih ta. Hinge boi, damsel lhung in. Insung khankho gelna, lunghel puldopin kap pumpum in, kapang jinge, u le nao khankho gelnan kache jinge. Malam kanol jinge. Hai mai tange, ti thei hilou. Hai mai tange, ti thei hilou. Nop lai ni, ka lai ni, hai mai tan boi, tia eilhem ding umlou. Insung khankho gelna, kapang jinge, nangho ding gelna. Insung khankho gelna, kapang jinge, eiho ding gelna. Kasa man sum le pai cheng khamna thei le kingolsahna ding kahin phal pon, Pathen in jong phal ponte, Pakai deilam in chensen na mang ute. Hichu insung nom Pakai deilam, hichu goitan lou kataona ahi. Nop lai ni, ka lai ni, hai mai tan boi, tia eilhem ding umlou. Insung khankho gelna kapang jinge, nangho ding gelna. Insung khankho gelna kapang jinge, eiho ding gelna, eiho ding gelna. Hello. He o. Pathen in chaga genthei thei taona asang e. Naote ni exam in thupai hung sut kei vane. Khovel admission toh tuition fee chan geiya free a imu diu ahi o. Igenthei nau oldom dite o. Chukit ana he o. He u jong apeng thah in ajuni anga tai e. Ima jouse nangin insung na ngailutna jal a Pathen vangboh ichan u ahi e. Nasopi keiho hi nachunga kakipah lheh jing uve o. Kipah um nalom lom e boi. Chaga genthei ikhankho kile pan ahitai. Pathen thangvah in um hen. Kapang jinge, eiho ding gelna, eiho ding gelna. Kakipah behseh Pathen. Tunin vang ulsa longa katoh man nei kilesah tai.